Leiset chunga hin mi atamjon akichatna mun hi lhanmol ahin, lhan ahi mana, titha lang teitei ding ahi tina jong ahipon. Titha lang ponte tin jong akisei thei kit pon ahi. Ahivangin atamjo in lhanmol hi titha alanna mun in ahe uvin, lang jong lang thei khopset ahi. Ajeh chu lhan kiti hi mithi kivuina ahin, hiche muna hi thise a thi ho jong kivui, dammona a thi ho jong kivui, chule ama le ama kithat ho jong kivuina mun ahi. Hiche tobang chun Gomang le Ngangam kiti loicha khat hi ana umin, nikhat hi amani jong polanga atou khom lhon in, akihoulim lhon in ahile, Ngangam chun Gomang koma chun, Bai, tulai mongmong hi bol ding le chena ding mun mongmong la aumpon. A boring val jenge, niseh a hitia ina kimu um hi, atin. Gomang chun jong, Kei jong hi kakhop lhah mongmong ahi te. Ahiloule, kisuhlipna toh koma, napute khoa lhanmol sei gimnei nauva kho i kache ding tam. Agimnei e ti thu kajah in, khatvei tou i kivet jap ding tam, tin ahile, Ngangam chun, Henge, che thei ahi. Chutile, boring na jong phadom inte, tin anom tan ahi. Het ding khat chu, hiche lhanmol hi mi jousen ana sei gimnei nau mun khat chu ahin. Lhan hi alui alui ahitan, chule agimnei jeh chun koima jong ana che ngam jipon. Amun jong khosunga kona pum makhai kijot ahin. Hiche lhanmol sung chu alet vangin, asunga mi kivui chu mi 20 jong alhing pon. Akivui ho jong kikah tahtah avui u ahi. Chule, hilai muna kivui ho jong thise a thi ngen, min atha ngen ahiloule, ama le ama kithat ho bou kivuina a kinei ahi. Hichun ajingin Ngangam in ahung ding chu apute aga hetsah in, Gomang in agari ahin toldoh in, Ngangam toh chun apute kholang chu ahin jon lhon tan ahi. Apute kho alhun lhon a chun, apu chun gate maiya ana lamto lhon in, apu chun insunga apuilut in atoupi lhon in, hichun, Tupa, ipi thu le ipi kin nanei lhon a nahung lhon hitam, tin apu chun adong tan ahile, lhan vea che ding chu asei lhon le, apu chun asol lou ding akhet lhon jeh chun akilep lhon in, Ngangam chun, Kaloipa napute kho kamu kha hih lai e, kamu nom e ati jeh a kahin pui ahi, tin akilep lhon tan ahi. Hichun apu chun, Apha e le, nangni jong nagari chung touna lhon a nalel lhon ding ahin, kisutheng lhon in lang kichol lhon in, bumin phat le Lelen in nahung kou lhon nante, atin adalha tan ahi. Lelen chu ahile, Ngangam ani chapa ahin, ama hi aneo a kipat a apute ina hung seilen ahi. Hichun amani jong akisutheng lhon in akichol lhon tan ahile, chomlou kah in kho ana thim tan. Hichun Lelen chun Ngangam le Gomang chu an ne dingin ahung kou tan ahile, Ngangam jong chun Lelen chu akou paipai in, Len, lhan gimneina khat aume atiu chu atahtah ham, tin adong tan ahile, Lelen jong chun, Henge, atahtah ahi. Hijeh a hi koimacha hiche lhan akom vela jong kiche ngam jilou ahi, atin asei tan ahile, hichun amanin jong lhan umna lampi ho adong lhon in, hiche jou a chun amani jong bu akineh lhon in, aneh vava lhon a chun Ngangam chu apu koma ache in, He pu, kaloipa nilhah walking takop in khosunga gavale lepi inge, atin amani jong apot lhon tan ahi. Apot lhon vanga amani chu khosunga vale le ding hitalouvin, hiche lhanmol umna lang joh chu che go lhon ahin, lhan umna langa gari lut thei talou jeh chun, kenga ache lhon tan ahi. Chomkhat ache jou lhonin, lhan umna lang chu anai cheh cheh lhon le, amun chu thip cheh cheh jingin, ima gin jong akija tapon. Lhan anai chan lhon a chun, amun chu avot cheh cheh in, chomkhat jouvin amasang lhon a, pasal khat in thaomei akidet a, lhan umna langa ache phei chu amu lhon tan ahi. Gomang chun del hitin kilhonpi hite atin, adel go tan ahile, Ngangam chun akhut a ahin tuh in del hih in, akeng lang khu ve in atin, akeng lang chu aven ahile, akeng chun tol achon kha tapon. Amani jong thilha ahi he lhon phat in, khosunga lejam ding ati lhon a, akihei lhon le, hiche thaomei choi thilha chu anung lhon a ana um tan ahi. Amanin jong ave lhon in ahile, hiche thilha chu apum in mei a akah bangin atol thethu jingin, apet pet in amani jong nungjam thei talouvin amajam lhon tan. Chomkhat jouvin lhan chu ahin galmu lhon tan ahi. Hiche thilha mei a kihal tobang pa chu masang lai a ama le ama mei a ana kihal lih a, thise khat ahi jeh a chu hilai mun a chu ana vui u ahin, akivui ni a kona alha chun hiche lai lhan chu adalhah lou ahitai. Hichun amanin jong hung nalai em tin akinung hei in ave lhon tan ahile, amasa a sanga chun hiche thilha chu amani kom ahin nai cheh cheh jing tan. Jamna ding mun dang avet lhon le, akhu le lut jingin, hichun lhan sunga ajam lut tai lhon lou chun, amani dingin upai dang aum tapon ahi. Amani jong lhan sunga chun ajam lut lhon tan ahile, lhan alaitah a chun in neo khat kisa amu lhonin, amanin jong hitia mu thei a um sangin, hilai in a khun jam lut hitin kisel hite ati lhonin, hiche in umna lang chu adel lhon tan ahi. Amanin jong kot ahong lhon tan, asung chu ave lhon tan ahile, hiche in neo chu umna ding in hitalouvin, mithi khat vui lou a, a coffin koina dinga ana sah u in ahitan. Asunga chun coffin khat jong ana umin ahi. Amanin jong coffin amu mu lhon a chun, akichat lhon jeh chun asunga lut talouvin, thingphung noi khat na chun atou lhonin akisel lhon tan. Hichun, Ngangam chun a phone aladoh in apu chu call ding atile, phone network umlou jeh chun a call thei tapon. Gomang jong chun a phone chu alan aven ahile, ama a jong chun network aum tapon ahi. Ipi iti ding hitam, ipi ibol ding hitam, tia akihou laitah lhon a chun, atou lhonna thingphung bah khat chu ahung kihot lah lah jingin, amanin jong atouna lhon a kona chun ave tou lhon tan ahile, achung lhon tah lhon a chun thingbah khat aumin, hiche thingbah a chun mi khat ana kikhai lih in, hiche kikhai lih pa chun mittol hel lhon in amani chu ahin ve tan. Gomang le Ngangam jong akicha lhon val in apeng lhon in ajam lhon tan ahile, hiche thingbah chu ahung poh lah kit in amanin jong ajam pum lhon a akinung hei lhon in ave lhon tan ahile, hiche kikhai lih pa chu thingphung a kikhai talouvin, akikhai lihna khao aki-o pum in tol a chun ana dingin, Gomang le Ngangam chu ahin koh in apeng tan ahi. Hichun Gomang chun coffin kikoina insunga chun jamlut jeng hitin, kot kikha khum tate atin. Coffin kikoina insunga chun ajamlut lhonin, kot kikha khum lhon tan ahi. Hichun Ngangam in Gomang koma chun, Bai, ajou a chu coffin hi kihong em, kikha em, tin adong tan ahile, Gomang chun kot atuh pumin, kinung hei louvin, akikha e, atin ahile, Ngangam chun, Ahile, ipi ti dan a coffin sin hi kihong atam ahin ti chun, Gomang in jong akot tuh chu alha in akinunghei in ave tan ahile, coffin sin chu ana kihong tan ahi. Amani jong hai jong hai ngam talouvin ading thim beh lhon in, coffin chu ave thim beh lhon tan ahile, hiche insung chu athim jeh chun, Gomang in aphone aladoh in flash ahin vah tan ahile, hiche aumna insung aning lang khat na chun mi ana ding khat akeng akho kha in, aflash a chun ahin kho toto tan ahile, hiche coffin sunga umpa chu ana hi ding ahitan. Hiche thilha chu alol aki-at in, alol chu tanlha paipai louvin, avun khat na alulang chu ana kikhai den in ahi. Hiche amumu lhon a chun amani jong akicha lhon val in, apumpin akithing lhon in, chatloh ngam louvin ading thim lhon tan. Alang khat na hiche thilha jong chu chatloh louvin, bang ning langa chun ading thim beh tan ahi. Chomkhat jouvin, hiche alol ki-at thilhapa chu alol a kona chun thisan le than ho ahung potdoh sausau jeng tan. Hiche jou jou chun, hiche thilhapa alu kikhai lha chun, abang khat le aphatsam, ahilouleh abang khat le atuntun lang kivat dotdot pumin, Gomang le Ngangam umna lang chu ahin jon tan ahi. Hichun Ngangam jong akicha val in kot chu ason hong go tan ahile, kot chu akihong thei tapon. Iti abol vangin kot chu polanga akikam bangin achah thet jeng tan. Alang khat na hiche thilha chu la amani kom ahung nai tultul jeng phat in, Gomang chu akichat lheh vangin upai dang anei lou phat na chun, akom avel chu akho lele tan ahile, thingtum khat hi amun, aman jong hiche thingtum a chun thilhapa chu ajep tan. Iti ajep vangin, song kijep bangin hiche thilha chu neokhat jong achat jou pon. Achaichai nan athingtum jong abong liu tan ahi. Hichun, hiche thilha alu kikhai lha chun, Gomang teni chu ave lhon in, ahin nuisat lhon tan. Hiche jou jou a chun, aphone flash chu ahung thi tan. Vah kit ding ati vangin, aphone kisan jong avah tapon ahi. Hichun amani jong akinung khin khin lhon in ahile, in ning langa chun Ngangam chun thil khat ahin tat khan, chomkhat jouvin Ngangam amaichang ho a chun thil khat ahung kivo dotdot in, Ngangam chun atham in ahile, hiche thilhapa alu ahi chu ahin hetdoh phat in, akin toh akicha val in, kot umna lang chu adel in, kot chu alho tan ahile, kot chu ahin lho hong tan. Amani jong hiche in a kona chun ajamdoh lhon tan ahi. Polang agege lhon a chun, hiche lhan a thise a thi a kivui ho sese chu, akivui nau lhan a kona amani lang ahin nai u chu amu lhon a chun, amani jong jamna ding pen ahe talouvin, gamlah lang a chun ajamlut lhon tan ahi. Alang khat a, Ngangam teni loicha ahung kile lou hel phat na chun, apu chu alunggim tan. Hichun, Lelen chun, lhan a che lhon hinte, ahung lhun lhon a chun, eidong e ati jeh chun, apu chun khosung gollhang ho amani hol ding a chun asol tan ahi. Gomang le Ngangam jong ajam jam lhon le atahsa chung lhon chu agih cheh cheh jing lhon in, alel val lhon phat in ajam jou lhon tapon. Hichun, gal a kona meisi kidet chu amu lhon in, amanin jong mihem ham, ipi ham ahet nom lhon jeh chun, phatan ave lhon tan ahile, hiche meisi kidet ho lah a chun, Lelen chu amu lhon phat na chun, khosung mi ho ahi ding chu ahin he lhon tan. Amanin jong atahsa chung gih pumpum le lel pumpum in, amaho umna lang chu adel phei lhon tan ahi. Amaho kom aphah phah lhon a chun, khosung gollhang hon jong amani amu mu u chun, abon un khosung langa ajam le tauvin ahi. Amanin jong, "Nei ngah lhon u, jam hih uvo," ati lhon a, iti del lhon vangin, alel lhon toma ahile, achung lhon agih toma ahile, adel jou lhon tapon ahi. Amanin jong, khosung ahin nai cheh cheh lhon le, a phone network jong ahung um tan. Ngangam chun, Lelen chu phone abol in, "Ipi dan a jam le u ham? Ipi dan a nei ngah lhon lou u ham?" tin adong tan ahile, Lelen chun, "Nomo sa hih uvo. Nangni hol a chu kahung u ahin. Nangni bou hi hon le chun kapui suh pai diu nahi. Ahivangin nangni bou nahi lhon poi. Nanung lhon a thilha numei mi ni nahin pu lhon in, nanung lang lhon a hiche lhamol a thise a thi hon nahin jui suh lhon jeh a kakicha uva kajam u te," tin ahin seipeh tan ahi. Hiche thu ajah jah chun aloipa Gomang chu aseipeh tan. Amanin jong athilto lhon toh, alel lhon toh, athil jah lhon jeh chun kichatnan adim lhon tan. Amanin jong Lelen in, "Natuntun lhon a thilha numei ni napu lhon e," ati jeh chun, atuntun lhon chu akimai lhon in, amanin jong akinunghei lhon le, anung lang lhon a hampo khu lah lah a chun, hiche thise a thi thilha ho sese chu tikah tah tah a ana din uva, amani nung ahin jui u chu amu mu lhon a chun, alel lhon toh akichat lhon val jeh chun, tol a chun alhu lhon tan. Alhuh lhuh lhon a chun, hiche apoh thilha numei tenin asam lhon a amani amai lhon chu ahin khu khu a chun, amani jong khohe louvin aum lhon tan ahi. Jingkah nisa so jou jou in, amani jong ahung khang lhon in, athi anang in, khosunga ahung lhung nana lhon tan. Hichun apu chun bu anehsah lhon in, akicholsah lhon in, nilhah lam pung 2 vel in asukhang lhon in, apu chun, "Nangni hi hilai muna um thei nahi lhon tapoi, kile jing lhon tan," atin, Gomang le Ngangam jong a in langa chun akile lhon tan ahi. In alhun lhon a kipat na chun amani jong adam thei lhon tapon. Lupna dalha thei louvin, asun ajan in alum lum jing lhon tan ahi. Jan khat hi akho uva, hui le go hat tah in ahung kitho in, hiche nilhah a chun khosung mipi ten nungah ni gola a alam hon amu uvin, khosung gollhang hon adel uva agavet uleh, koima amu kit pouvin. Hichun, insung ni a konin ka le mao gin aja uvin, khosung gollhang hon jong adel lut uvin agave uvin ahileh, Gomang le Ngangam teni in a kona ahi phat in alut uvin ave uvin ahileh, amani chu ana thi lhon tan ahi. Atahsa lhon chu apumpin, akhut le akeng, akhut pah le akeng pah ho jong akon lha jengin, amaiso lhon jong kichatna maiso apu lhon in, athi jou jou lhon a chun, hui le go jong chu khut khat in athip jeng tan ahi. Amani athi jou hapta khat jouvin, Ngangam apute kho a chun, Gomang le Ngangam alha in, nungah ni gamla a apoh le le ji u chu, khosung mihon amu jap jap ji uvin ahi. Thusim hi na ngainom uleh, lungset tah in like, subscribe le comment nahin bolpeh teitei uvo.